hómor, nicá háde manúic, ki háde manúic de? Nicá. Modkúr nicá fúrolla ki háram? Yára decót nicá no há, dec develop ói giyói, dec torki ói giyói, ehón digital zomana. No buzó fálla de, online or zomana, TikTok or zomana, ehón nicá no há, yaba háde bóle. Ki háde de? Yaba hádiba, nicá ne nicár dada? Mató na de. Yaba háile ki háiyo de? Mató na de. Hoó de añí no hái de, bebsa gorí de. Bebsa goríya foicá hámaiyére bazarottú kural mal niya rañdí háiye de, íba yó de nicá ne? Mató na de. Íba yó nicá. Nicá fúrolla ki háram? Yaba hádiba yó nicá ne nicár dada? Nicá fúrolla ki háram? Yaba háram hoilé óibo né? Yá to yaba sodori gorí de, ítara to godfather ói giyói. Thík asé, godfather óiye. Kintu mone raikkó ze, íba haram ki foicá haram me, pani ki foicá pani me, fanir foicá fanit giyói. Haramor foicá? Keén haramot giyói dehá de onorare. Ze godfather óiye, ítare Allaye 1xBet ot tiya mara cíkaiye, doladoli cíkaiye. Ki cíkaiye de? 1xBet ot tiya mariyére faiye né? Mató na de. Godfather ai, godfather ói zedún failo ai yaba sodori gorí, un bekkún horaite arai félaiye. Eraite arai félaiye. Eraite arai bade bouwore deki. Bouwore de hoó de, "Walla billa, ki aram óiye, añár fuañijja koi, 60 tigel bouwor cúna cillin maijjera, 40 tigel baiye de aram óiye. Tor 5 tigel asé de uá, ín añáre dile uá, ín maille añí tore 50 tigel aní di faijjum hailla." Ho tigel dahái? No mato uá. 5 tigelore mari ho tigel baibo dahái? No matiba onora. 50 tigel dahái, 50 tigel dahái na? Maiyafuaindor memory asé de íba 2 GB ne 4 GB? Yián buijjó né baba? Maiyafuaindor memory 2 GB ne 4 GB? 4 GB? 2 GB. Kiyá hoó de? Kiyá hoó de? Honó zagat zai morotfua duwaiye gobá dile óde de, córiyot mutabek maiyafua duwaiye zai gobá dile óibo né? Hozon laibo? Í kissú mone goré né? Uda tin bar badi cér gúrai di zano de bolla. Ere bazar gua waz hísabe bazaror hotá ekká gorí uá goríbo. Ere duniyar maze onora ya bebsa gorí asé náki dukabazi gorí asé de? Mato na de. Gusso bese de bazarot, ítara gusso bese ene dukabazi gorí asé de. Are kini sada gusso do zai bole, ar añáre ya, onore no, e bazarot za, one no hoiyum ali. Añáre, añí hoódde añáre 4 kezi sáda gusso de muira, engori mariya, ranor bútore uggúa sunuti asé, uggúa gira, ibá bútore gólai di. Añí górot nigi halaki bera di, bondú manúic górot nigi zaidde, añí górot mai onorar uzur niye hoódde, gusso ín tuñí sai no loni ken hoór? Hoódde, añí hoódde kiyá? Hoódde tuñí to zibonot honódin añdí gusso loi de na, eda añdí kiyá diye hoór? Añí hoódde añdí kiyá dito, añí to sáda gusso loi de. Dade, tora sunutir gire be dile jana, hoódde tin baba ó amar. Oi, firijor gan ranne elai, rokto bekkín ere doi di, Allah billah hoódde, hon zorai ani diyo. Añí amoyo. Hé, hoi, dukabazi goródde né, bebsagiri goródde? Mato na ze. Kesa mal besi dite re ya. Allah gori, in kiyamotor maçot hoilla hoilla ói zaibo, guni aro. Isa mal besi dite re. Beinna fosol di fani diya roiye de, baba loi goródde, ma bile hofa ma de. Ar baba, ar baba fani di. E baiyan diyari hodún ar duna.